Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 24 hari bulan 3 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Sarawak terus enggau inisiatif deka ngembuan palan penyakit riman kediri empu ungkup bala orang ti ngidap penyakitnya di menua tu. Sapit Premier Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian ba Facebook yang madah ke penyakit riman ianya penyakit ti kedua pemadu mayuh di Sarawak pengudah penyakit tungkul ati. Ngubat penyakitnya megap menggunakan agi belanja ti mar kelebih agi ngau imunoterapi sasaran baru. Lalu 10 tahun ti dekat datai, mayuh agi terapi baru ti nyerangkum Artificial Intelligence AI. Ia madah ke Sarawak betuah laban bisi pakar ba Sepital Besai Sarawak tang nadai ngembuan kereban serta perengka guna. Inisiatif ti deka ngagak palan penyakit riman Sarawak sigi udah lama diperambu tang betapi ngau mayuh macam pemar ketegal perintah besai ti suah bertukar. Tang langgur ti deka ngagak palannya udah dibantai ke bak parlimen tahun nyin kemari. Ia menggambar ke Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg benar nyukung pengawak ti ngagak palannya lalu ngarap ke palannya tembuk digagak maya ia ti agi gawa. Dulu agi harinya Dr. Ahmad Dr. Sim ngenang report berita Puteri Wallace Kate Middleton ti madah ke yang ngidap penyakit riman lalu benung berubat kemoterapi. Perintah dekat numbuh ke Siti Peruji ngangkat ke pemanah kuasa karan ngagai kandang menua pesisir di Sarawak. Sapit Menteri Pemansang Tumpuk Pendiau ngau kandang menua, Datuk Rubiah Wang madah ke peruji ti dipejalai ke begulai ngau perintah menuanya dekat ngangkat ke pemanah kuasa karan bak kandang dur ti suah napi penanggul nadai kuasa karan. Saya tak pasti apa istilah yang diorang gunakan. Konsultan telah pun buat kajian dan paper proposal submission project pun telah kita laksanakan. Dan kita jangkakan kalau tak dapat dilaksanakan dalam RMK 12 akan dibawa kepada RMK 13. Enti dipejalai ke projeknya dekat ngangkat ke pemanah kuasa karan bak kandang Asajaya Simunjan ngau Gedung ti diwan semak 70,000 ikut orang. Ia madah ke kandang Asajaya suah nadai karan kelebih agi maya musim pengerami. Datuk Rubiah dirandau pengarang berita pengudah program Pautan Kasih Parlimen Kota Samarahan bak Kampung Sebandi Matang Asajaya. Ba programnya semak 300 ikut asnaf serta sidak ti kurang penatai pemisit nerima bantu nyerumbak hari raya. Upis Menteri Ekonomi dekat bertemu ngau Perintah Sarawak minggu baru nyenila nur berunding ke perkara ti bekaul ngau pangkalan data utama padu. Menteri Ya Rafizi Ramli madah kenya berduduk hari jaku padah Perintah Menua ngambil ke register bak sistem padu dilanjar ke dulu di menua tu. Ia madah ke jaku padahnya dikena merik awak ngagai Perintah Sarawak ngulih ke penerang ti silik agi hari Upis Menteri Ekonomi berduduk hari penemu baum Kabinet Sarawak. Rafizi mengga madah ke perintah nadai perambu dekat ngemanjai ke tempoh register padu ti dekat ditutup kena 31 hari bulan 3 tu ila. Berbangunnya Rafizi madah ke dawa subsidi petrol ngau diesel ditarik sebedau Aidilfitri nyak berita ti enda amat. Ia madah ke perintah dekat nentu ke semua sistem sokongan kelebih agi padu dekat diadu ke dulu sebedau pemutus ti bekaul ngau subsidi petrol dipejalai ke. Because we need to put this in place first. Jadi kalau contohnya tarikh tutup padu 31 Mac 2024, mustahillah akan ada sebarang keputusan mengenai subsidi petrol dan diesel ni terlalu dekat dengan 31 Mac lah. Kerana kita perlukan data tu dibersihkan, kita kena maklumkan kepada orang ramai siapa yang dapat dan sebagainya kan. Sebenar tu menggap perintah madah ke subsidi ngagai raban ke dituju dekat diperunding ke hari suku kedua tahun tu ngau tahun baru nyenila. Ba suku keterubah tahun tu perintah dekat ngenati ke pengawak nembuk ke sistem sokongan ti bekaul ngau nyedia ke bantu ngagai mensia mayuh. Kongres Gerempung Pengerja Pengawal Upis Perintah QPEX percaya perintah dekat berarti ke atur ti meri bantuan kewangan khas ngagai pengerja pengawal Upis Perintah nyerumbak Aidilfitri ti dekat datai. Presidennya Datuk Dr. Adnan Mat percaya perintah dekat nerus ke mayar bantu khas Aidilfitri dikenangayan ke tanda terima kasih ngagai pengerja pengawal Upis Perintah ngau sidak ti udah pincen gawa kelebih agi maya ti dekat ngintu pengerami. Ia mereka perintah hendak kala hendak mantai ke bantuan kewangan khas nyerumbak Aidilfitri kenyau 10 tahun ke udah lalu madah ke surat peminta nguliah ke bantunya bedau nerima timbal ari perintah. QPEX, kita telah pun memohon kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim supaya dapat terus mengekalkan tradisi sebagaimana tahun-tahun sebelumnya untuk memberi bantuan khas Aidilfitri kepada penjawat awam dan juga pesara-pesara di luar sana. Iya madah ke sekeda menua baka Selangor, Pulau Pinang, Perak, enggau Johor sereta Sarawak udah madah deka meri bantuan kewangan khas musim pengerami. Iya madah ke pengereja pengawa opis perintah besai nadai nerima bonus taun tu baka ti diterima pengereja pengawa perintah menua lalu semina dibayar insentif tumu sistem gaji RM2,000. Nya alai Cuepacs ngarapka bantuan kewangan khas Aidilfitri ulih diberi ambis nadai setengah bulan gaji. Datuk Doktor Adnan bejaku munyi nya pengudah program iya Ramadan Bubur Pedas Cuepacs Sarawak di Kuching. Semak 20,000 iku orang datai ngagai program berbuka puasa perdana ti diatur ba Dataran Tun Tuanku Bujang di Sibu kemari. Sapit Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Pengelandik, Datuk Doktor Annuar Rapaee ti bisi datai madah ke program nya ngayanka penyerakup rayat di Sarawak ti diuan pupu raban bangsa. This is very important to reflect our unity, not only in Sibu, but the whole state of Sarawak. And I hope in future, the whole main city, the main town in Sarawak, will have a similar. Similar, of course, we can rotate which day and people can move with the good roads now, people can move around and break fast together. Iya mega madah ke program nya ulih nambah ke penantai pemisi sidak ti bejual ba Bazar Ramadan sereta kedai ti ngelingi kanan endur nya. Ba program nya 5,000 bungkus bubur lambuk udah disadung ngagai mensia mayuh. Program nya mega bisi digulu Menteri Penyerakup Dato' Aaron Ago Dagang. Tujuh skim nanam padi ba sitak Dun Opar nerima agih belanja 23 juta ringgit ari perintah. Adun Opar Billy Sujang madah ke tujuh skim nya nyengkaum Payak Damir, Payak Kerangan, Payak Rukam, Payak Siabung, Payak Jangkar, Payak Sebako enggau Payak Newang. Iya madah agih belanja nya dikena ngadu ke sistem parit enggau entali ai ba kanan sistem nya ngambi ke pengawa nanam padi ulih dipejalai nyentuk ke 2 tauka ke 3 kali setahun. Inisiatif nya deka nambah ke produktiviti ngeluar ke padi. Iya madah ke hasil padi ti diketau jam kediatu ba tanah ti besai 3 hektar ulih ngeluar ke 4 tan beras setahun lalu hasilnya ulih ditambah nyentuk ke 8 tan setahun. Iya bejaku munyi nya ba program Je Bahanyi Ba Paya Indeks Siru Kampung Biawak di Lundu. 23 ikut penerima ari Sita Dewan Kaunsil Negeri Tanjung Datu nerima geran projek mian menua pesisir ba penyampau RM81,000. Bala penerimanya nyerangkum Komiti Pengelikun Ngau Pemansang Tumpuan Pendiau, Gereja sereta Gerempung Apai Indai Ngau Pengajar. Cek gerannya disuak ke Kaban Kaunsil Negeri Tanjung Datu Azizul Anwar Adnan di Lundu. Ba pengeraminya ia megak nyuak ke bantu RM13,500 ngagai 27 ikut nembiak ti nampung pelajar sidak ngagai palan pelajar tinggi. Berbangunnya ba pengerami berbuka puasa ti diatur ba Masjid Pehin Sri Haji Adnan, Azizul megak bisi nyuak ke bantu ngagai 50 ikut raban asnaf. Ia madah kenya pengawak nintiang tahun Service Center N3 Tanjung Datu tiap kali bulan Ramadan lalu ngarap ke bantunya ulih ngelempung ke belanja sidak ti dekat nyambut Hari Raya Aidilfitri ila. Polis Sarawak dekat terus ngabas ruang bilik raban polis ti berguna ke bantu sepemanjai ngintu bulan Ramadan tu. Komisioner Polis Sarawak Datuk Mancha Atam madah ke inisiatifnya dikena ngayan ke penyiru sereta berbasa ke tanggung pengawak raban ngau pemesai polis ba sepemanjai tempoh sidak ti udah berjalai ke pengawak. Tiap induk upis polis pelilih menua di serata menua Sarawak diperansang nyedia ke bantu ngagai balu, anak patu balu, orang timpang peniau sereta raban polis ti sakit. Ia berjaku munyinya pengudah pengerami Iftar Ramadan Induk Upis Polis Pelilih Menua Kuching ba Jalai Simpang 3 Kuching. Berbangunnya 200 ikut anak asnaf bak kandang ti dipegai Majlis Bandaraya Kuching Selatan, MBKS nerima bantu duit raya serta barang ti dikena nyambut Hari Raya Aidilfitri bak program Ihya Ramadan MBKS bergulai ngau mensia mayuh di Kuching. Pengeraminya dipenyadi ke Datuk Bandar Kuching Selatan, Datuk Wee Hong Seng ti megak nyuak ke bantu wang ngau barang ari MBKS ngagai 19 buah masjid ngau surau. Petronas terus nenggap ke inisiatif tangguh pengawak sosial korporat ari program pengelantang penghidup dikena nentu ke empas kemanah ngagai mensia mayuh bak timpuh ti panjai bahkan andur ngelingi operasi kompeninya. Manager Besai Kanan Petronas Syari Gali Sendirian Berhad Sarawak Asset Anwar Ismail madah ke sekeda program udah diatur baka program pemerhati pelajar pengelikun bak Subis ngau Bario sereta ngangkat ke pengelandik mensia mayuh di menua pesisir bak Long Late. Kelimparinya 100 ikut orang ti udah tuai umur hari palan aktiviti orang tuai tatau ngau Miri Home for the Age udah nerima penguntung hari programnya. Nyerumba Hari Raya ti deka datai, Petronas mega nguna peluang mantu 110 ruang bilik enggau orang siku-siku di Miri enggau Bintulu ti deka nyediaka diri nyambut Aidilfitri. Iya mega madahka kerejasama antara agensi perintah sepemanjai nguruska aktiviti CSR mandangka tuju ti sama iya nya negapka pengidup rayat ari program ti dipejalaika. Anwar Ismail bejaku munyi nya lebuh ti bejadika Juh Berambeh Sungkei Begulai enggau Petronas di Miri. Ba pengerami nya mega Petronas bisi nyuaka bantu ngagai 65 iku asnaf enggau anak patu balu. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu ari sungai ke tasik Palestin deka meredeka. Nyadi enggau tu aku Bumawin madahka diri. Mupuk dulu.